Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti umuna a Juan Kapitulo 2, versikulo 10. Ti agayat iti kabsat na, agtalinaed iti lawag. Ket awan ken kuana ti pakaigapuan ti panagbasol ti sabali. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ating suling, ibaon munto man nila kay mo ije balay, tao may nakargaan ti binga yung nga irik. Mano akaban tinaapit, manong? Bale, sa nga gasot ket 40 akaban tinaapit. Pinagbibingayan, dagiti nagtrabaho, dagiti daddo maasako. Iso 70 ket siyam tinagbati. O di aggudwata nga rod, manong? Ay sana, 50 akaban kanyak. 20 ket siyam kan ka. Ni, apay ngay akasta ti ited mo, manong. O na, tadakdakkel ti gastos ko, edi pa nagmumula, aging gaita pa nag-aapit. Kano nang tedak mat iti panggastos, manong? Ngumapay ngay akastala ang tibingay ko. Talaga akasta ti paganurutan iti panagtalon. Ure asino ti pagdamagam. Ay, sanak nga umanugot akastala ang tibingay ko. Ited mo ti maiparbang abingay ko. Nuan niya ti imbagak abingay mo, iso ti masurot. Ni, nagdakas ka matan, manong? Apay ngay nga agumam matan dagiti inapit nga irek. Saan ko nga aguman? Tano inagumak ko pulos ngawan mabingay mo. Nukas namit lang. Kukam lang arod amin ng tirik. Uray di na kun ikan itibingay ko. O di saan? Nakadanon kanyak ti saan nyo apag kinaawatan ka ni ading mo asuling. Maipapan itibingay na nga irik. Makapasuron nga rod. Kasano nga min Berting? Saan mo mat pinagpada ti bingay yu adwa? Husto lang at ado kanyak, tadakdakkel ti gastos ko. Lakay, di mo ko na antikasta. Tinaimbag akabsat kat managparabor. Agdadata pa nagkusit ti kasta nga aramid. Kanunungam ka din ni ading ko asuling. Bakit? Sak ati kanunungam, tasak ti asawam. Pasensya kan. Ngam saan ko akanunungan ti kasta nga ugali, ta kinaagom dayta. Basta. Ad-ado ti bingay ko. Tasak ti ad-ado ti gastos na. Dayta ka diti ipakitam nga ehemplo kadagiti anak mo. Laglagi pam, ano anya ti ipakitam nga aramid mo kadagiti ubing. Kat iso, tituladan da. Suling bakit? Maturog kan, rabiin. Naskan mat nga ginana ka. Ay, jak makaturog lakay. Pampanunutag ti inaramid kanyak ni Manong Berting a kinukusit. Bayamon. Sada bale. Kat adamat 29 asako abingay mo. Unfair ti kasjay lakay. Nasakit a panunutan. Ati mismo akabsat ko ti mangimamag kanyak. Ay, uwan nga rod bakit? Jakman amo ka ni manong mo. Dudwa kay lang aro din nga agkabsat. Lamangan nakapailaang mat. Nasaysaya at pay kuma. No ididamo pay laang kat imbaganan adakdakkel ti bingay na. Tapno nalawag kanyak ti amin. Bakit? Ekspektarem akastan tumot lang kabasit ti bingayam. Intun sumaruno apa nag-aapit iti mais. Siguro Kastantuman siguro ti mapasamak. Ala, maturog tan. Baliwan tanto man ang tiagistorya antong bigat. Tani, masapat apay amapan iji bangkag. Manong Sendong, naamo ka saan samot ngagsasaod dagiti agkabsat aberting ken suling. Tapay, anya ti makagapaw. May papan kanon sa itibingay da iti naapit da nga irek, iti talon dagiti Diyos ti alwad na adadakkel da. Kasano ayatin na may anda nagbingay? Sigon iti sayang gusang, ad-ado kano tinabingay ni Berteng, ngam ti adi na. Ay una yan. Inggaraw man nga roden ani Berting ti madi nga ugali na. Sinikapan naman nanjay adi na. Sipod pay, idi si bibiyag dagiti dadakkel da, kastan ter aramidan ni Berteng. Katwain, isumat ti kanayon niya aramidan na. Kan kastamat at talaga ti ugali na. Imbes nga ipatag kan isakit na adi na kat isumot ti mangimamag.
Kanayon ko abagbagan ni Berting iti kasta nga ramid na. Ngam di nakmadengdenggan. Ti importante ngamin kan kwa na manong. Kat ti maganan siya na. Di nan pampanunutan ti pagimbagan di kabsat na. Kasano nga itadaytan. Kanayon ka din akasta ti pamayan na iti adi na. Suleng, impaapit gaya man ni manong mo ti mais. Wan, Uncle. Kahit, hindi ka nakakadimot laeng iti bingay mao. Saan, Uncle? Anya? Ne, apay ngay. Kuna ni Manong ati kanulaang apik nga irik ti mabalin ko apakibingayan. Ngam ti apik ti mais, iso kano amin takin kukwa. Ay, nagalasan! Day tangarod ti pagsaksakitan tinakam ko, Uncle. Ay, apay balasan ka. Saan nyo pa'y kadian nagtungtungan niya kabsaat no kasano apagguduan ti daga at tinawid yaw? Saan pa'y, Uncle? Ngamin, tunggal isingasing ko ti panagpa-survey mi, tapno masubdivide ko man ti parte apara kanyak. Di namot kayat. Baybayan kanulatan akas jay. Nay, apay ngay akas jay? Iti pa nagkitak, Uncle. Kayat nga aguman amin ni Manong Berting tisan ni kwa nga imbati dagiti dadakkel mi. Saan anain kalintegan ti kasta? At damot karbangam kadagitasan ni kwa. Berteng, nakong. Damag ko kat saan mo sa nga inikan ni ading mo asuling iti parte na iti inapit yo ang mais. Punante, talaga asan ko nga imbingayan. Nay, apay ngay. Di mo man la inikan mo ti oray basit laang. San nabali ata imbingayak matitiapit mi nga irek. Sa maysa, pinagbayad ko iti utang ko tinaglakwak iti mais. Ay, madlaw ko nga minkat kanayon nga agrabyado ti adim. Tunggal agapit kayo, saan mo nga ititad ti umno abingay na? Kwa? Kasla di mon sapay kayat nga ipabusoy ti pan nakasubdivide dagiti daga at tinawid yung agkabsat. Tapno amuyo ko maamot ti parte ti tunggal maysa. Saan mo, tante? Ngamen, no kasta akanayon ti mapasamak. Amangan no pagnumwan min tulaangan kanimanong sendong. Ani suling tulaangan ti pangipatawidan mi iti sanikwame. Ah? Total, awan mo't ti pamilya mi. Da kayo laang mo't ngagkabsat. Bakit? Kinasaritan ak ni Uncle Sindong. Lumayatak ka no? Siya kung timang sublat amang trabaho iti talon na. Awate mon lakay, pag tinulungan tan at trabahuan. Kaya't ko kuma. Ang awan nga tati may baga ni Manong mo kanyak. Day talaang Amumat ti ugali ni Manong ko aberting. Sapay kabisadok ti ugali ni Manong mo. Ay nalakay, saan mon nga ikan kanu? Liklikam laangan, tapno awan ti rumso ariri itinagbaetan nyo. Lakay, nimat gayam ading earning timang trabaho itan iti talon ni Uncle Sendong. Dayjay mo't anay kamkamang lang tinangitalkan ni Uncle iti talon na. Apay ngay akas tati saom. Una, nabayag ko na kinasarita ni Uncle Berting. Ngam di kayam earning ti pangitalkan na. Sana bale, tada mo taltalonam adaga. Kabayatan ada earning kan suling kat awan. No apay mo't nga minasan akayat ni Uncle asak timang talon iti talon da. Siguro, inay ayon ni Suling, iso ang napaanugot na ni Uncle. Madlaw ko kat nasakitinakam mo. Ta saan asi ka tinangital ka ni Uncle Sendong iti talon na. Talaga nasakit. Ngamin, siyak ti kadaraan ni Uncle Sendong. Ngam apay ngay ani earning nga na ikamkamang laang tinangyawatan na. Sana bale, taading mo mat ni Suling nga asawa ni Erning. Bayam mat tapno ada pangalaan da iti pagbiagda. Numuna kat di mo mat taniyawat ka ni ading Suling ti parte na iti tawid jo adaga. Sige lang, Arsing. Ayunam da jakabsat ko. Siyakon ti dakers. Sige, bayaw Erning. Agsat tapay. Pasensya kan, Manong Berting.
Amumot ajak ag syasyat. Ay, wala niya. Nalipata ka may sa kagayam santo. Pwe! Manong, Amam ka di. Nasakitin nagam ko ken ka. Tasi ka tinangital ka ni Uncle Sendong iti talon na. panga si Manong. Jak kaya't ti makisopyat kan ka. No apaya si kapailangan na ikam kamang tinangipyaranda. Apaya san asyak mismo akadaraan na. Siguro, binulbulili kong mo ni Uncle Sindongan niya. Manong Berting, apay nga akastati sa uyo. Wala ata na bayagin nga ibagbaga kina Uncle Sindong. Asyak ti pangyawatan da iti talon da. Ngam apaya si ka. Jakan mo, Manong. Ha? Nilangan ang kalsindong ti kasarita. Erning nakong, nadamag ko mo't nagitimbagbagan ka ni Berting iji tersena. Bayan nyo dayjayan, anti. Bartek na lang dayjay. Umapalkan ka ni Berting, iso na ibaganakan ka dagijay. Saan ko akayat at tutupan, anti? Iso pinanawa kon. No, anya ti kunam, si kantimang bangkag iti daga akukwak di taas ti highway. Kayat ko kumaa, anti. Ang mga no nakarkaro akaguranak ni Manong Berting. Bay amon, oray anya ti ibagbagana ditan, di mo ikaskaso. Sige, anti. Pagsaritaan mi dayta kan ni bakit. Sulay! Di met Manong mo aberting day tagpukpuk kaw. Nabartag sapay. Wala, ingka kitaan. Sige. Oh, Manong, apay. Apay ata kayo ti mang trabaho iti bangkag ni Auntie Insyang, ha? Umunag ka man kit di Manong. Ta dito itang agsarita. Saan na masabol? Dito'y latag. Ita, sung batam ti saludsod ko. Injaya ni antiin siyang kada kami dayjay, Manong. Ulbod! Di ko namkit di. Binulbul lili kong yung agasawa ni Auntie Insyang. Ay na Manong, saan ko nga ugali ti kasta? Sana ka mamati? Pangaasim ko Manong, saan ka nga agiskandalo? Malabaliwan tanto ti agsarita, inton saan ka nakainom. Nagsakit ti ulok, bakit? Daytan tomat ngamin, nalaos ti bartek mo iti kalman. Nagawis ngamin ni Pari Ando iti kalman. Iso day jay, naimasan mi meten ti naginom. Malagip mo ka di? Napan mo sinalangad ni ading mo asuling iji balayda? Ay, imbag ko na mata na anos di adim. Saan na ka tinutupan? Apay, imay ka di nagipulong kan ka ni Suling, ha? Amom, naanos ni Suling. Kat saan na nga ugali ti agipulpulong? Kunak no imay nagipulong kan ka. Saan mo ko man akagura di adim? No iso dati kayat ni Uncle Sendong amang sukay iti dagada. Bay amon! Imbag kayo pa'y Suling. Nakagatang kayon iti tricycle yo. Sa ita, agpatpatakder kayon iti balayyo. Wala nang, adamot ngamin basit unong mi kinerning. Iso ana pagnumuan mi, ngagpaaramid kaming iti balay. Ay, saan kami ang makaornong? Agsipot tamapan amin iti agas ni Manong mo, aberting. Hun gayam, kumusta ni Manong? Gapgapo na iti doktor, Aduman iti ang reseta da nga agas. Apay nga'y adimot la umimbagan ni Manong. 2 bulan ninja uyak na, ngam di pa imimbag. Kanya nga tanumapan kayo iti specialist naman. Wen ko ngam awan mo ti usaran mi akwarta. Ikan kanto iti pagpadoktor ni Manong Manang. Ta
paipan mo iti espesyalista. Talaga, ading suling? Wan, para kin ni Manong dayta, tapno umimbag. Berteng, Ah. agpasyudad ta inton bigat. Ipakita ka iti espesyalista. Nangina ti agpakita iti espesyalista. Awang kwarta nga usaran ta. Adda, inikan ti kabsat mo. Anya? Iso tinangisingasing nga ipakita ka iti espesyalista. Tapno agimbag day tauyak mo. Arsing bakit? Makonsensya akpahin. Kadagiti nararamid ko kinyading ko asuling. Nasingpat di adim. Saan ama nagimula iti sakit tinaka? Kanayon na ka ako mustaan. Iso ti kanayon ko apagkamangan. No awan ti maisa ang tayo. Ure kas di ti nararamid ko ken kuana. Di naklatag ginura ti kabsat ko. Dito itapay biranda. Bakit? Wan man lakay. Tani, naparpariir dito'y. Mayat ti puloy ti angin. Makitak ni Manong Berting itay. Ininot mo ten ngagsubsublit ti sigod a bagina. Sa nakaslide yan na po siyaw. Ken nagkutong. Ay, imbag man. Sapay ko mga rod ta agtultulo yun ti panagimbag na. Mala, ikam tulatan ni Manang Arsing iti kwarta. Amok nga kasapulan pa iti kwarta. Para iti agas ni Manong Berting. Wan lakay. Amok amabain ni Manang Arsing adumawat. Iso asya kun amis mo ti mapanmangmangten. Ading suling. Ne, Manong Berting, si kamot gayam. Awan ading. Itulot ko dagito'y bingayo nga irek. Ay namanong, nagbannog ka pa'y nga imay. Amangan numabagnat ka. Ken, oray dinak ko man ikan. Amok amasapol mo ti kwarta para iti agas mo. Pambarak meten ati umay sumarongkarkan ka. Ha? Ading. Kaya't ko tiagkid daw iti pamakawan mo. Manong, lipato mo day chay. Awan kanya akong dagi chay. Nasingpat ka. Ure maditi impakpakitak. Ken inararamid ko ken kaide. Sana nagsakit tinakam mo kanyak. Tinulungan nakpaikit de para iti panagpahagas ko. Ita, ininutan ngagsubsubli ti sigod a salunat ko. Iso adak kalunay ti panagyaman ko ken ka, ading suling. Ay namanong, agkabsat ta. Iso arumbang laeng at tulungan ka. Gapo ta ipatpatag ka akabsat ko. Ti agkakabsat, agtitinulong. Agsisinakit, agpipinnakawanda, iti nagkurangan ti tunggal maysa. Papagayam, ditan tinagipusan, ti maysapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay, na inbag nga oras kada kayo